Dan tiada batal wudhu lom perempuan tersentuh dengan khunsa, kan nyoe, dan akal sama berarti. Ureuëng agam geumat khunsa han batal wudhu. Ureuëng inong geumat khunsa pih han batal wudhu. Jadi ureuëng khunsa barangkaho jeuet. Sabe-sabe khunsa han batal wudhu, ngon ureuëng agam han batal wudhu, ngon ureuëng inong han batal wudhu. Nyan meunyoe rot masalah batal wudhu. Ha, maka keunarak jih han mandum. Ya, nyan si khunsa karena ragu. Lagée tapeugah uroe nyan kana, tateukeudi na 10 droe ureuëng ajnabi, sidroe na mahram tanyoe inan. Lam seupôt, teupèh teuk jaroe salah sidroe dari mereka. Nyan kiban nyan bateue kah wudhu ataupun tidak? Tidak nyan. Pakon hana bateue? Karena ragu, ragu ipak. Ha, ragu teusak nyoe peu kheueh nyang teupèh nyan ajnabi ataupun mahram. Nyoe meunan cit, boleh jadi watée nyan si khunsa nyan agam, ha, boleh jadi watée nyan inong. Karena ragu-ragu teuh hana pasti keu inong dan keu agam, hana teucok huköm, maka meunyoe meunan, hana bateue juga anggap lé syariat, lé syarak. Nah, ka. Dan jikalau dengan syahwat sekalipun, walaupun watée tersentuh tersebut dengan syahwat, laki-laki dan khunsa bunoe kan, ataupun perempuan dengan khunsa bunoe, atau dengan perempuan yang bukan mahram, dengan syahwat, dengan ureuëng inong yang bukan mahram. Dan jikalau dengan syahwat sekalipun atau dengan perempuan yang bukan mahram, tetapi dengan berlapik, tetapi dengan berlapik, dengan berlapik, dan jika ada lapik itu tipis sekalipun. Pakon geupeugah ka meulapik lom? Ha, bunoe, padahai tidak mandum. Tiada batal wudhu laki-laki yang tersentuh dengan perempuan mahram dan akal sebalik. Dan jikalau dengan syahwat, syahwat sekalipun, kebenaran, atau dengan perempuan yang bukan mahram. Oh, lagée nyan, atau han bateue, meunan. Meunan nyoe, nyoe laén atau nyoe. Han bateue dengan perempuan yang bukan mahram. Ha, artinya, tanyoe ureuëng agam. Tanyoe tapéh, meupéh kulét ureuëng inong nyang kon mahram teuh gob teuh ngon ureuëng inong jeuet tameukawen. Nyan han bateue, tetapi dengan berlapik. Ha, nyan teuh ka nyoe, meulapik. Tetapi dengan berlapik. Ka, dan jika ada lapik itu tipis sekalipun, walaupun lipéh keudeh. Ha, walaupun lipéh, watée dit na ukuran lipéh, ukuran di taeu kulét, nyan meulapik sikheun. Ha, nyang meunan. Walaupun tipis sekalipun. Ha, nyan ka sik ka oke nyan, ka beutôi nyan. Oke bunoe, antong pih ata ya teuh keuneuk peugah bateue. Kecuali barô hana bateue meulapik, nyan ka teubalik surat. Ka. Bermula murad daripada mahram. Nyan, nyoe beutaturi teuh mahram. Teuh ureuëng nyang hareuem tameunikah sehingga han bateue wudhu. Ha, bék tanggai tanyoe uroe nyoe kadang nyan mahram, padahai ka kon mahram, tapi bateue wudhu ngon jih. Tapi keu hana bateue wudhu. Ha, murad dengan mahram, maksud dengan mahram, barang yang haram menikah dia. Hareuem tameunikah. Pakon hareuem tameunikah? Sebab nasab. Mana sebab nasab? Karena ada pertalian darah. Aneuk ngon yah, aneuk inong ngon yah. Aneuk agam ngon ma, nyan kan pertalian darah. Ha, ataupun geutanyoe ngon aduen, tanyoe inong, ataupun tanyoe yah agam, ngon kakak teuh, ngon adék teuh, yah inong, ngon macék teuh, ngon miwa teuh. Ya, pokoknya ngon ureuëng inong nyang hareuem tameunikah, nyan bak surah tanyoe ureuëng agam. Ataupun ureuëng agam, ureuëng inong, ngon ureuëng agam nyang hareuem meumeunikah, nyan mahram geukheun. Ya, tai gét lagée bab-bab hareuem menikah laju. Nyang kon seupupu kan, macék ngon keumun kan hareuem menikah, ataupun keumun ngon apa ka jeuet menikah, nyang jeuet adék seupupu, abang seupupu, kakak seupupu nyang jeuet. Seupupu nyan ajnabi kon lé mahram. Walaupun jeuet dong keu wali, ka. Dan oleh nyan sebab susu, ha, mahram dengan sebab ridha geukheun. Saboh piep susu. Karena tanyoe tapiep susu bak ureuëng inong nyan, dan ureuëng inong nyan na aneuk geuh, na aneuk yah inong, nyan aneuk yah inong nyan saudara kandung, kon saudara kandung dah kheun. Saudara seuridha ngon geutanyoe, nyan mahram teuh, mahram seuridha. Meunyoe ureuëng tapiep susu nyan, sika jeuet keu mak teuh. Cuma beda sagai, tidak saling mempusakai satu sama lain. Pusaka hana tueng jih, nyang pusaka nyang na tueng mahram seunasab. Mahram deungon sabab piep susu hana tueng pusaka. Ya, nyan meunan, ka. Ha, nyan aneuk mak nyan kan, nyan ka lagée huköm, ha, saudara di tanyoe, saudara kandung, saudara lagée saudara teuh, mahram. Óh lheueh nyan lom dan sebab musaharah. Deungon sebab musaharah. Arti sebab musaharah deungon sebab meukawen jeuet keu hareuem ngon ureuëng laén. Tanyoe tameukawen ngon sidroe ureueng inong, mak ureueng inong nyan. Nyan hareuem, hareuem tanyoe keu mak ureueng inong teuh, nyan seubab musaharah geukheun. Arti seubab musaharah deungon seubab meukawen, nyan makna musaharah nyan. Deungon seubab tameukawen ngon sidroe ureueng inong, mak ureueng inong nyan hareuem. Deungon seubab tameukawen ngon ureueng inong, ngon sidroe ureueng inong, aneuk ureueng inong nyan juga mahram. Tapi meunyoe ka aneuk, deungon seubab jimak mak ai. Tanyoe tameukawen ngon sidroe janda, na aneuk inong janda nyan. Óh lheueh tameukawen ngon sidroe janda, tajimak janda nyan, nyan ngon aneuk janda nyan kiban hukôm. Nyan mahram. Dan teukeudi bersentuhan, tidak batal wudhu. Tapi dengan syarat telah dijimak mak jih. Apabila tidak dijimak mak jih, taleuek icre mak jih, jeuet meukawen ngon aneuk nyan. Nyan beda jih. Tapi meunyoe tameukawen ngon aneuk janda nyan, walau hana tajimak jih keudeh, deungon semata-mata akad nikah, nyan mak jih jadi mahram selama-lamanya. Meunyoe wateuh, nyan mahram ju. Meunyoe uyueb, gohlom teuntèe. Tameukawen ngon sidroe ureueng inong, wateuh, yaitu mak jih, nyan semata-mata akad nikah, nyan jadi mertua, mahram. Deungon seubab hareuem, deungon seubab meukawen. Tapi meunyoe uyueb, tameukawen ngon sidroe ureueng inong nyang janda, na aneuk, hana tajimak janda nyan, nyan cre janda nyan jeuet meukawen ngon aneuk. Han seubut mahram apabila hana jimak. Pajan barô seubut mahram? Apabila jimak. Bukan semata-mata nikah. Ha, nyan hareuem deungon seubab meukawen dikheun. Adapun lagèe tanyoe tameukawen ngon sidroe ureueng inong na aneuk geutanyoe nyang agam. Deungon seubab tajimak ureueng inong nyan, nyan aneuk geutanyoe nyang agam. Nyan kan jih kan istri bapak ai keu mak keu ureueng inong bunoe kan? Nyan mahram teuh nyan. Ya, nyan ka lagèe hukôm mak droe hareuem teuwudhu. Cuma tidak saling mempusakai sagai. Hana teurimong pusaka. Hai mak tiri pane na tueng pusaka, yah tiri pane na tueng pusaka. Ya, nyan meunan, nyan kheun haram musaharah. Deungon seubab musaharah nyan kheun, nah. Ka lagèe aneuk tiri, mak tiri, ya, nyan hareuem musaharah. Ha, bèk tanggai teuh, usah hareuem musaharah meulintèe ngon tuan mantong. Ha, mak tiri roh cit. Ha, adapun yang haram menikah dia, ya. Ha, nyoe saboh teuk padahai na mahram, mahram peuet mandum kan? Nyoe inoe lhèe geupeugah, ha? Mahram deungon nasab, mahram deungon seususu, mahram deungon seubab meukawen musaharah. Na saboh teuk, mahram deungon seubab ummil mukminin. Ha, nyoe memang sering dit geuseubut nyoe. Yaitu istri Nabi. Istri Nabi mahram nyan. Mahram arti mahram inan hanjeuet meukawen sagai. Kan mahram bateue udhu, han bateue udhu nyan, maka jih hana geupeureuh. Apabila, peue takheun, sidroe ureueng apakah boleh menikah istri Nabi? Tidak boleh. Nyan mahram, kan mahram deungon ummil mukminin. Singkira jeuet meukawen ngon istri Nabi, peurumoh-peurumoh Nabi ka geumeukawen lé sahabat. Aisyah kok brat muda mantong ka geuduek janda. Nabi Muhammad neumeukawen ngon Siti Aisyah umu 6 thon ataupun 7, khilaf perawi geupeugah. Bah takheun laju 7 thon. Bak thon nyang keudua hijrah Nabi, meukawen Nabi Muhammad ngon Siti Aisyah. Thon nyang keudua hijrah Nabi, 2 thon ka trok u Madinah. Teuma kan tinggai 9 thon teuk. Oh, pane dua, 8 thon teuk. Nyoe kan, sabab Nabi kan 10 thon sagai di Madinah, ka wafeuet neuh. Thon keudua hijrah Nabi meukawen ngon Siti Aisyah. Óh lheueh nyan umu Siti Aisyah bak watèe nyan 7 thon. Tamah laju keudroe, na 8 thon teuk meurumpok udép ngon Rasulullah. 7 tambah 8, nyang keudit nan umu Siti Aisyah ka geuduek janda. Teuma bina ureueng. 7 tambah 8. Meunyoe tanyoe ka aneuk tanyoe ka gohlom tameukawen pih na umu, soe han tem. Jicukôp tari Siti Aisyah. Bahkan lam riwayat geuceuritakan, seluruh istri-istri Nabi yang tetap perawan seutuhnya sampai meninggal, nyan keuh Siti Aisyah. Perawan sampai-sampai geupeugah lé Allah Taala, hana geupeugah-peugah saibah gobnyan. Hana gadoh-gadoh perawan geupeugah lé Allah Taala. Bukan tidak jimak dengan Rasulullah, cit ka meunan geukhususkan keu Rasulullah. Dan umu gobnyan cukôp dit mantong. Hai 7 tambah 8 ka 15 thon. Ya, biôk umu, nyang ka hanjeuet meukawen, geukheun deungon mahram deungon ummil mukminin. Pakon geupeugah meunan? Karena seluruh istri-istri Nabi nyang na hinoe donya, nyan istri nyan geupeuruntukkan lé Allah Taala menjadi istri Nabi di akhirat singoh. Karena apabila meukawen lé ureueng laén, nyan jeuet keu peurumoh ureueng laén. Sabab jih, teuh lakoe nyang keuneulheueh, nyang keu peurumoh dari lakoe nyan watèe maté jih. Ya, hana lé ngon ureueng jih. Nyang keujeuet peurumoh-peurumoh abu dum, umi-umi, nyoe meuninggai abu, gohlom teuntèe agak tem trok geutanyoe. Hanjeuet keu abu lagèe abu nyang kana teuh. Jeuet keu abu laén teuh. Kon abu pimpinan dayah teuh, oke. Hai dayah cukôp raya kan, ka meuninggai abu, maksudnya umi nyan gohlom teuntèe geutem kawin na. Kecuali nyang trok abu nyan jeuet. Ka meunan taeu kan, umi nyan kadang geuduek janda, ju geupimpin keudroe geuju dayah kadang. Ulôn umi malém-malém, trok geutanyoe. Ha, padahai na ka taseumeubeuet geutanyoe inan. Ha, keuleubut 20 dayah-dayah trok geutanyoe. Tareulôh dayah-dayah tanyoe inan. Trok tanyoe kon tabantu umi untuk peudong dayah. Ya, nyan ban. Jadi, makanya hana geupeuroh inoe karena mahram idéh cuma tidak boleh kawin, bukan mahram saat bersentuhan tidak batal wudu. Ka. Adapun yang haram menikah dia dengan yang lain itu, ya, daripada yang tiga, adapun yang haram menikah dia dengan yang lain itu daripada yang tiga, sebab itu seperti istri, nyoe pat juga geupeugah goe, seperti istri Nabi. Ya, istri Nabi, ya, kan lagèe peurumoh Nabi. Seulaén lhèe bunoe na ureueng lom nyang hareuem, nyang keu peurumoh Nabi, nyoe pat ka geupeugah laju. Na ureueng laén nyang hareuem tameunikah, nyang kon lhèe droe bunoe teuh di antaranya, yaitu istri Nabi. Dan ibu perempuan yang diwati ia dengan syubhat dan anaknya, nyan tidak boleh nikah. Ya, berarti na ureueng laén lom nyang hareuem tameunikah. Teuh, ibu, ibu nyang keu mak, mak ureueng inong nyang tawatak syubhat. Dan aneuk ureueng inong nyan. Sidroe tateukeudi ju sidroe ureueng inong janda, na aneuk inong, mak geuh pih mantong na. Roh tajimak janda tersebut. Kon na nikah, hana nikah ngon jih. Nyang tapike nyan peurumoh geutanyoe. Entah jih sapat ngon peurumoh geutanyoe ataupun iéh bak tanyoe. Pokoknya ilée jih tapike peurumoh geutanyoe nyan. Sehingga geukheun watak nyan watak syubhat. Jimak nyan jimak syubhat geukheun. Biet-biet hana tateupeue nyan kon peurumoh tanyoe. Nyang tapike tanyoe peurumoh tanyoe. Kan boleh jadi ijih pun nyang ipike geutanyoe lakoe jih. Teujadilah jimak. Watée ka lheueh teujadi jimak, nyan mak jih. Nikah ka hana ngon jih, nyan mak jih. Jadi hareuem cit. Padahai nikah ka hana, hana ikatan nikah. Nyan aneuk inong jih, jadi hareuem cit. Nyang keu nyang geukheun haram deungon sabab wati, wati jimak. Yang diwati ia deungon syubhat dan anaknya lom, mak jih dan aneuk jih. Ha, nyan hanjeuet lé, ka jeuet keu mahram geutanyoe nyan. Ya, nyan ka hareuem tameunikah ngon mak jih, sabab ka tajimak aneuk. Walaupun padahai aneuk gobnyan bunoe ataupun janda bunoe, kon peurumoh tanyoe nyan. Cuman aneuk nyang lahé dari jimak nyang watak syubhat nyan, kiban huköm? Nyan aneuk nyan aneuk bansa keu ma, aneuk bansa keu yah. Kon geukheun aneuk di luar nikah. Karena teujadi jimak, kon geukheun peurzinaan, ya meunan. Meunyoe jimak nyang peurzinaan, ya aneuk nyan hana yah. Tapi nyoe karena kon peurzinaan, na geubansa jih, nyoe yah jih. Ya, nyan ban ka. Nyan ka hana geuseubut bunoe, berarti nyoe surah tambahan dari bunoe. Óh lheueh nyan lom dan kafir Majusiyah. Kafir Majusi. Awak Majusi, ya. Awak Majusi nyoe soe? Awak seumah apui. Ha, kon, seumah apui, seumah apui. Ya, kafir Majusi. Ha, awak seumah apui, hanjeuet meukawen. Dan wasniyah, awak seumah patong. Dan murtaddah, ureueng murtad. Ha, nyoe hareuem cit. Nah, hareuem meunikah teuma ngon jih, mahram cit kan? Ka hareuem geukheun, hareuem meunikah. Ka. Maka sekalian itu tiada dinamai mahram, dan jika haram menikah dia sekalipun. Hareuem tameukawen, mahram kon. Nyang keu lagée mak ureueng inong nyang tajimak bunoe keunan, ngon jimak syubhat nyan mak jih pakriban, hanjeuet meunikah lé tanyoe seulamanya. Karena ka tajimak aneuk geuh. Walaupun tanyoe bersentuhan ngon mak jih bunoe, runtoh udhu. Aneuk jih meunan cit, hareuem tameunikah. Walau bersentuhan ngon aneuk jih, runtoh udhu. Tapi meunikah tidak boleh. Ya, beda mak jih tameunikah tanyoe. Lheueh tajimak mak jih, nyan ngon aneuk jih, hareuem jeuet keu mahram, hana runtoh udhu nyan. Karena jimak bunoe dalam keadaan nikah, yaitu istri bapak kheun. Ya. Ka. Dan jika haram menikah dia sekalipun, tetapi dinamai ia mahram, maka batallah wudhu dengan sebab tersentuh yang demikian itu. Bateue wudhu dengan sebab yang tersentuh. Ha, bateue wudhu ka meunan. Hareuem meunikah walaupun tasentuh jih han bateue wudhu nyang keuneuk peugah. Ha, walaupun tasentuh han bateue wudhu, tetapi menikah hukumnya haram. Lagée tapeugah Ummul Mukminin bunoe kan? Ha, Ummul Mukminin, peurumoh-peurumoh Nabi jeuet tameunikah peue han, han jeuet. Teuma meunyoe tanyoe tasentuh, bateue wudhu. Ha, sabab gob kan? Keunan rot gob, hana itamong dalam mahram lhée macam bunoe. Ka, dan jikalau bercampur mahram seorang dengan beberapa perempuan, ya, nyoe tapeugah bunoe. Watée geukheun beberapa, bercampur mahram seorang dengan beberapa perempuan. Na mahram geutanyoe hinan, katakanlah adoe taju. Na adék geutanyoe meusapat ngon 10 droe ureueng inong laén. Nyoe geukheun beberapa, beberapa nyoe kon lhèe droe mantong, kon peuet droe limong droe, jeuet jai. Nyang halat, halat haleue tameunikah, nyang tiada mahsur, hana terbatas bilangan. Hana terbatas bilangan, 10, 20, kok jai meusapat ureueng inong inan, tapi na adoe tanyoe nyang talangkawan sidroe inan. Hana tateupeue bunoe watèe teuseuntuh. Maka, nyan jawabannya, tiada batal wuduknya dengan menyentuh seorang daripada mereka itu. Nyan han bateue wuduk dengan sebab tersentuh salah sidroe daripada ureueng nyan mandum. Salah sidroe dari ureueng nyan mandum, sidroe tapi. Meunyoe dua droe teuseuntuh, nyan ka pasti nyang sidroe kon ka. Sabab sidroe mahram tanyoe, bèk dua droe tadi, sidroe mahram, 10 droe ajnabi. Ya. Melainkan, nyoe ho juga na geupeugah. Ha, karena diihtimalkan bahwasanya, ha, pakon han bateue, karena memungkinkan bahwasanya yang disentuh itu mahramnya. Boleh jadi yang tersentuh bunoe adalah mahram teuh. Melainkan jika disentuhnya daripada mereka kadar lebih daripada bilangan mahramnya. Mahram limong droe, meupèh ureueng inong nam. Nyan sidroe kon na. Mahram dua droe, meupèh ureueng inong nyang keulompok ramé-ramé bunoe lhèe droe. Ha, nyan berarti na ureueng laén sidroe, nyan bateue. Ha, seperti adalah bilangan mahram, mahramnya yang bercampur itu 10 orang umpamanya. Lagèe geuteugedi, mahram jih 10 droe inan. Mahram, mahram 10 droe, maka disentuh 11 orang daripada mereka itu. 11 droe nyang disentuh. Nyan batallah wuduknya dengan dia. Nyan bateue wuduk. Pakon? Karena diyakinkan bahwa ada yang disentuhnya daripada mereka bukan mahramnya. Karena na yakin teuh, na salah sidroe nyang tasentuh saat nyoe hampir trok 11 keudéh, nyan berarti ureueng laén ataupun ajnabi. Kata Syekh Darimi, ha, nyan kampung, ha? Neukheun lé Syekh Darimi, jikalau seorang pada seorang perempuan teuka ragu, jikalau seorang pada seorang perempuan ragu-ragu teuka ureueng inong nyan, adakah ia mahram baginya ataupun tiada? Soe lé ureueng inong, adék lôn ataupun gob? Peue adék teuh peue peurumoh teuh, meunan laju. Nyan peue adoe teuh peue peurumoh teuh, peue adoe teuh peue peurumoh. Peurumoh bateue kan? Adoe teuh han. Maka tersentuh ia dengan dia. Meuteupèh teuk. Tapi kan dua droe ureueng, sidroe, sidroe ureueng. Teuma ragu teuh soe ureueng nyan ilèe. Nyan tiadalah batal wuduknya karena mengamalkan dengan asal kekal taharah. Karena jih meunyoe ragu-ragu han. Ya kan? Ragu-ragu tanyoe, watèe teungeut, surah adat teungeut likot keunan kan? Na teungeut siklèe. Siat that. Nyang watèe jaga teuh, saat nyoe peue na sempat teungeut gadôh ataupun hana, ragu-ragu teuh. Nyan ka han bateue sit surah likot. Ya. Ka, hinoe meunan cit. Ha, apabila ragu-ragu tanyoe keu sidroe ureueng inong nyan, apakah dia mahram ataupun ajnabi, nyan hukumnya bagaimana? Hukumnya adalah tidak batal wuduk karena kembali kepada asal kekal taharah. Na alasan ragu-ragu sit lom. Idéh likot kali peugah. Kata Syekh Ramli di dalam Nihayah, diambil daripada demikian itu, ya, tamuphom daripada uraian nyan. Teuta sidroe ureueng inong ragu teuh. Nyan peue mahram tanyoe peue kon, peue adoe teuh kon. Ini teupeue yah tanyoe na meukawen ngon ureueng laén lom. Ya kan, kan boleh jadi nyan sang adoe nyan nyang cerita-cerita. Tapi sang kon. Meunyoe bak wuduk, han bateue wuduk. Bak meunikah pakri. Meurôh teuh tameunikah ngon ureueng inong nyan pakri. Nyoe masalah jih. Ragu-ragu teuh. Meunyoe jih gob, kan jeuet tameukawen. Meunyoe jih adoe tanyoe. Ka taeu teuh inoe. Ya. Nyan meunyoe neupeugah lé Syekh Ramli dalam Nihayah, neucok daripada diambil, geucok muphom daripada lagèe nyan keujadian tanyoe, sidroe ureueng inong nyang ragu-ragu tanyoe, jikalau nikah seorang laki-laki dengan seorang perempuan, padahal syok ia, ragu jih. Adakah antaranya dan antara perempuan itu susu yang mahram atau tiada? Atau bercampur mahramnya dengan beberapa perempuan yang halal? Atau nikah ia dengan seorang daripada mereka itu dengan syaratnya, tiep syarat untuk nikah, dan disentuh akan dia, niscaya tiadalah batal wuduk keduanya. Meunikah jeuet sang-sang ka? Wuduk han bateue, ka taeu sigoe teuk. Ragu jih padahal, ha, syok ia adakah antaranya dan antara perempuan itu susu yang mengihramkan, kayak gimana? Yang mengharamkan, atau tiada? Apakah nyan saudara susu? Arti jih mahram laju peureulée neupeugah. Ha, ka saboh. Peu kheueh nyan saudara geutanyoe, seususu geutanyoe, ataupun peu kheueh nyan mahram geutanyoe ataupun kon? Bak udhu han bateue. Teuma jinoe, imeunikah. Imeunikah ngon jih. Muphom hinoe kan jeuet meunikah karena hana pasti keu mahram. Ka meunan muphom jih, ai kali meunikah tadi. Kan jeuet keuneuk peugah inoe, jeuet nikah nyoe. Sehingga nikah hana geupersoalkan, nyoe bak udhu bunoe. Hana bateue. Kan ka? Ataupun bercampur mahramnya dengan beberapa perempuan yang haleue meunikah jih. Halat nyoe haleue meunikah. Yang perempuan yang haleue meunikah. Dan nikah ia dengan seorang daripada mereka itu dengan syaratnya. Hai dengan ketentuan-ketentuannya, syarat-syarat nikah. Jadi nyang peureulée peugah, meujampu jih ngon ureuëng inong, meujampu jih ngon mahram jih. Meujampu mahram jih ngon ureuëng inong nyang haleue dimeunikah jih. Ka, nyan kan jeuet cit meunikah karena ragu bunoe. Kan boleh jadi nyan kan mahram jih. Bak nikah jeuet. Dan disentuhnya akan dia, niscaya tiadalah batal wuduknya. Meunikah jeuet, wuduk pun han bateue. Ha, ragu-ragu. Pak bunoe ragu-ragu cit. Peue mahram peue kon jeuet. Ha, meunikah jeuet, sentuh pih jeuet. Meunikah jeuet, ho rot geukheun, ho rot geucok meunikah sampai jeuet. Hana pasti nyang keu mahram teuh. Teuma ho rot geucok nyoe bak sentuh wuduk, menyentuh juga han bateue wuduk, angka hana pasti keu mahram teuh. Han bateue. Pane bateue wuduk teuma sabab memang ragu sabe. Kiban? Ah, nyang keujang peurumoh jeuet tasentuh. Ji peurumoh ka jeuet tasentuh bateue wuduk teuh. Na peurumoh jeuet tasentuh, nyang keujang surah. Ya. Kan kana meureumpok, kana meureumpok surah peurumoh jeuet tamat, han bateue wuduk. Niscaya tiadalah batal wuduk keduanya dengan sebab, ha, nyoe pak, nyoe laju keu ngat jeulaih lom, dengan sebab, ha, tiada batal wuduk keduanya dengan sebab tersentuh, bersentuhan keduanya ka han bateue wuduk, serta adalah nikahnya itu sahih. Sah nikah. Nikah sah. Bunoe gohlom geupeugah muphom ju keunan. Hai gohlom geupeugah wai, padahai. Nyoe kan? Hai ka lheueh geupeugah tadi meunikah bunoe, nyan disentuh. Wuduk han bateue, nikah juga sah. Hana bateue nikah. Hai maksud jih imat nikah. Adalah bandingan nyang geubuat satu perbandingan. Seperti nikah seorang laki-laki akan seorang perempuan yang majhul nasabnya. Itanyoe tameukawen ngon sidroe ureuëng inong nyang hana tateupeue keuturonan jih. Padahai kadang na rôh peutalian darah ngon geutanyoe. Ha, nikah ngon sidroe ureuëng inong nyang majhul nasabnya. Makna majhul, tidak diketahui, jahil, tidak diketahui keturunannya. Kemudian maka diakui anak akan perempuan itu oleh bapak laki-laki. Nyan nyang ka, nyoe kon cukup jih keujadian jih. Ha, cukup jareueng keujadian lagée nyoe. Tameukawen ngon sidroe ureuëng inong, hana tatusoe soe keuturonan jih, hana teupeue, padahai nyan ureuëng inong nyan dudoe ka geupeugah lé yah geutanyoe aneuëk gobnyan. Oh lheueh tameukawen lé geutanyoe, hai keupeue ka meukawen ngon adoe keu nyan aneuëk lôn nyan. Berarti aneuëk bak mak laén kadang. Teuma jih kan saudara cit nyan. Saboh yah sabab dua. Ka, nyan pakiban, nyan nikah nyan pakiban, jinoe awaknyan dua pakiban. Ya, taeu pakiban huköm keu ureuëng nyan. Maka diakui anak akan perempuan itu oleh bapak laki-laki. Ya, lé yah droe. Sebenarnya kan adék di jih ataupun kakak di. Nah, itu seperti katanya akan dia bahwa istrimu itu anakku. Nyang peurumoh kah aneuëk lôn. Nyang bak geukheun lé yah geutanyoe. Yah geutanyoe, meunyoe yah tuan kheun cit memang nyoe. Sabab meunyoe sikira geukheun lé yah tuan, nyang peurumoh gata keu aneuëk lôn, nyan nyang ka gura. Nyang ka han sah nikah. Nyoe kan? Hai pane teuma kon aneuëk geuh, peunikah bang tanyoe, pai jika aneuëk geuh. Aneuëk gob. Nyan jeuet meunikah awaknyan. Tapi meunyoe geukheun lé yah geutanyoe, nyan pih ka gura. Geukheun lé yah geutanyoe, tapuwoe ureuëng inong di rumoh tameunikah lé pat-pat, hom sah. Nikah secara takalon secara syar'i sah. Teuma tapuwoe geupeugah, nyan peurumoh kah aneuëk lôn. Nyan bak geukheun. Dan sabitlah dengan dia nasab perempuan itu. Nyang ureuëng inong nyan, beutôi memang jeuet keu aneuëk ayah bunoe. Berarti keu ka seubut nasab daripadanya, tetapi tiada dibenarkan oleh suaminya akan dia. Dilakoe, hai peubeutôi nyan. Kon, pane nyan kon aneuëk droeneuh. Sabab meuteuk, hai boleh jadi jih na bukti-bukti nyang laén. Tentu saja kon meuka meunan nyoe jih. Ék peue na bukti nyang bahwa hana sesuatu nyang menguatkan untuk tahuköm nyang keu aneuëk gobnyan. Gobnyan geupeugah aneuëk gobnyan. Nyan suami tiada dibenarkan akan dia, seperti katanya, ya, meunan kheun, Istriku itu bukan anak bapakku, meunan ikheun. Maka pakiban meunan watée nyan, maka dihukumkanlah dengan kekal nikahnya serta sabit baginya perempuan itu saudaranya. Nyan demikian hukum. Nikah tetap lagée dua, thot lagée thot, tapi awak jih dua adoe. Hai sabit nasab saudaranya. Nyan bék tatanyong pakon meunan nyang lagée nyoe geupeugah huköm keu meunan jeuet tacok. Nyoe kan, keu meunan geupeugah kekal nikahnya serta nikahnya kekal. Hana fasakh. Sabab hana geubeutôi lé lakoe. Serta sabit bahwasanya perempuan itu saudaranya. Ureueng inong nyan nyoe saudara jih. Ureueng inong nyan nyoe saudara jih. Tapi nikah han bateue, maka tiadalah batal uduk lom keduanya dengan bersentuh sentuhan keduanya. Nyan dumpeue na meurumpok jih. Jadi nyang pertama ilée, bak uduk hana bateue. Nyan nyoe aneuk yah hai, nikah pih han bateue. Ha, nyoe kan? Ha, ka keuh lagée sabe keurorok, han desya pih. Sabab jih memang hana dibenarkan nyan aneuk yah hai. Teuma di yah bunoe nyang ka geuilhak. Mana geuilhak? Geuakui bahwa nyan sebagai aneuk geuh, sah. Di lakoe han diakui nyan sebagai aneuk yah bunoe, angka aneuk yah droe, sah cit. Sah, sah diingkari jih. Sehingga mantong nikah dua, dan aneuk yah pun nyoe. Uduk pun hana bateue. Karena na pertalian saudara sabab inan. Ya, nyan karena lagée nyan geupeugah, ka keuh meunan laju. Ya, tapi nyoe ka jeuet inoe. Ya, kadang teuk na teumayong-teumayong dua kreh. Dan demikian lagi. Ya, jeuet nah. Ya, ka jeuet inoe. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jinoe kita keumbali dalam sesi tanya jawab. Bagi biasa kepada Teungku mandum dipersilakan, diperbolehkan untuk bertanya. Satu pertanyaan langsung Abah Tui menjawab. Ya, ini mungkin namanya dua pertanyaan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abah Tui, pertanyakan Abah Tui. Meusé ayah hana lé, mak hana lé. Nyoe kan sama-sama lam rantau. Hana tateupeue nyan adé meudeh. Hana tateupeue nyan adoe. Karena pernikahan kana nyak meudeh. Watée woe gampông, watée bak ukeue putôh, ikheun lé inong. Nyan yah lôn, berarti di atasnya yah lôn, berarti kah adoe lôn. Nyan kiban pernikahan na jatuh. Atau aneuk nyoe kiban na iwoe syubhat, nyan barang hana tateupeue. Göt, terima kasih. Meunyoe surah inoe bunoe na sidroe ingkar. Lakoe han diakui nyan aneuk yah jih, nyan ingkar geukheun. Sehingga saudara seubut dua, arti jih jeuet nyan geuhuköm keu saudara dua, dan keu istri pun jeuet geuhuköm cit. Ka meunan surah inoe bunoe. Nyan bacut teuk meutamah ata nyoe. Apabila kedua-duanya diakui, nyan seubutlah lagée diakui kedua-duanya. Hana ingkar sabab teupasahlah nikah. Pasah nyan, sabab saudara ayah jih. Meunyoe nyoe hana diakui sidroe, na ingkar surah jih. Apabila ieu lé peurumoh ipeugah, "Nyan pat nyan ayah lôn," ipeugah lé lakoe, "Nyan pih ayah lôn," seubutlah dua saudara kandung. Berarti mendua diakui saudara, pasah nikah. Nikah watée nyan jiputôh. Adapun aneuk nyan syubhat, geubangsa keu yah, geubangsa keu ma. Nyang keumah. Nyan, bacut teuk, Abah Tui. Meuseu mak ubé laén, na aneuk nyoe. Kan barang na lakukan adik sendiri nyan, walaupun bak ayah diri nyan. Meuseu terjadi pernikahan nyan, nyan kiban? Nyan apabila menikah dengan adoe saboh mak, meunyoe meunoe saboh yah, hana tateupeue, nyan lagée that lom nyoe. Hana tateupeue, meunyoe hana tateupeue sama sekali, sah nikah. Ka keuh secara zahir jih tanyoe gob nyan, bateue uduk. Saat ka tateupeue, nyan, diingkar lom, lagée nyoe lom keujadian. Ha, berarti uduk han bateue mata tasat na. Apabila diingkar di lakoe ipeugah kon, ha, nyan bateue wudhu, wudhu han bateue, ha, nyoe wudhu han bateue, wudhu han bateue. Nikah sah cit. Ha, lagèe nyoe, lagèe surah tu. Nyan mata tasot, cuma bunoe saboh yah, nyoe saboh mak, sama artinya. Terima kasih kepada Teungku Hayu yang ka geubri pertanyaan dua boh. Dan lagi yang ingin bertanya? Ikut na pertanyaan? Ibu Syawal na pertanyaan apa? Memang ada, memang ada orang. Dan. Jadi, yang berarti bak kerja hukum batu. Apabila tadi melakukan antara yang bisa melakukan, yang berarti gagal. Hana. Hana berarti. Cuma berarti bak surah yang terakhir tadi berarti yang antara kita yang mengakui bahawa tadi suamimu adalah anak sulung. Istrimu adalah anak sulung. Begitu juga yang suami ini, istriku adalah kepada anakmu. Kemudian nanti, dia bukan, ini bukan, ada betul. Ya. Sedangkan yang agaknya kan, yang ini, buat ini yang kena ayah, lain ayah. Hana keulakuan bagi jih. Nyang keucok huköm keu bacut nyoe bak soe, huköm bak jih, atau bak ayah jih, atau bak inong jih? Jadi dua, watèe teuseuntuh dua. Watèe nyoe kon, nyoe teuseuntuh inoe, lakoe binoe nyan nyang teuseuntuh. Dua teuseuntuh. Jadi walaupun keudeh hana keuraguan bak jih meubacut pih, nyan karena dua persoalan yang berbeda ka meusapat, gai makna ragu cit, sehingga sama cit huköm bacut. Perselisihan bunoe, dua perbedaan nyang ka meusapat, idong bak ragu, sehingga udhu han bateue. Berarti nyan itu dia, awai peugah dia hana mengakui nyan, bahwa tadi nyan aneuk dia. Dudoe-dudoe, kasih lah persyaratan ataupun kasih lah bukti yang dimiliki oleh ureueng. Jika diakui bahawa ka beutôi nyang ka peubuet maka hana droe. Berarti huköm jih lagèe mana? Lagèe bunoe lom. Ha, apabila ka diakui sebut jih dua saudara kandung, fasah. Ha, artinya terlepas juga watèe nyan nikah. Mudah-mudahan mengerti. Terima kasih. Good. Kadang, na nyang muphom-muphom bak surah meunoe, mungkin, nyan diteumai keumbali. Oke, oke. Jadi, bèk malèe-malèe bak teumai. Bisa? Kiban Teungku Musafir na nyang apa? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe pertanyaan nyang ka menyangkut bab kami. Ya. Jadi, na cara geutanyoe nyang teumanyong tentang Ashabul Kubur. Ya. Sebab-sebab geupeutreun daya lé Allah. Ya. Pertanyaan jih, Allah Subhanahu wa Taala na geupeutreun daya, "Wallahu khalaqal jinni minal insani illa liya'budun." Allah Taala ciptakan jin ngon manusia untuk geuseumah lom. Pakon malaikat hana teupeu ayat nyan? Geukheun lé Allah, "Wallahu khalaqal jinni minal insani illa liya'budun." Allah Taala ciptakan jin ngon manusia, hana ciptakan jin ngon manusia, illa liya'budun, kecuali untuk geuseumah lom. Malaikat pakon hana teupeu ayat nyan? Pertanyaan nyan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullah. Kiban ayat? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa," nyoe kan? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ya, tidak kuciptakan jin dan manusia kecuali untuk menyembahku. Jadi sabab meunoe dalam saboh ayat hana habéh geuseubut mandum, kon beurarti lam ayat nyang laén hana, bék salah-salah. Nyang meunan. Jadi pakon hana geuseubut inan, bisa saja hana peureulée peugah malaikat inan. Ya kan? Malaikat pun ka hana taklif. Meunyoe manusia na taklif, jin na taklif, malaikat hana rhom lam golongan mukallaf. Oleh nyan boleh jadi dalam ayat-ayat laén, tapi hana habéh tapeuriksa ayat. Nyang watée Allah Taala neuciptakan mandum-mandum, mandum-mandum makhluk kan untuk tunduk dan ibadah kepada Allah. Jadi jawaban jih, pakon Allah Taala hana neuseubut malaikat inan, kon meumalaikat hana neuseubut. Makhluk-makhluk laén, lat batat, kayée batée laén juga hana neuseubut. Apakah mereka bukan untuk beribadah kepada Allah? Beribadah. Hana neuseubut inan, gohlom peureulée geuseubut teuntang ureuëng laén. Peureulée geupeugah jin ngon manusia. Ka meunan? Bisa saja na geuseubut dalam ayat nyang laén. Nyang meunan sagai jih. Kon berarti ban hana geuseubut inan, oh berarti hana lé takaji ayat laén. Nyang meunan jih. Ya, maka jih takalon teuk-teuk asbabun nuzul, walaupun kon gohlom tatuoh teuh asbabun nuzul. Pakon sampai neukheun lé Allah Taala meunan. Nyang keujih bergantung dengan asbabun nuzul. Boleh jadi karena memang hana peureulée neuseubut nyang laén lé Allah inan. Peureulée neuseubut nyan mantong. Kon berarti watée hana neuseubut lé Allah Taala nyang laén, berarti hana roh nyang laén. Roh di ayat nyang laén. Pih meunan dari keudi jih. Ya, baik, berarti terima kasih. Sabir. Na pertanyaan atau bantu Sabir? Kiban Endam na pertanyaan di likot? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abati yang dimuliakan, nyoe pertanyaan hana tuan dari yang ibu. Jadi, nyoe na saboh pengalaman, na sidroe aneuk dara dari bayi keu hana tatusoe yah jih. Hana tatusoe, hana taturi. Tiba-tiba ka mendekati menikah lah. Jadi, kali taseutôt, yah jih hana tatuho, hana taturi lé, kiban takheun na jih nyan, rinci hana taturi. Binti. Jadi, Teungku, meunan mantong pertanyaan lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aneuk inong hana tatusoe yah, kali teutab saboh nyan, binti peue taneuk kheun. Hana takheun binti, kheun jeuet cit, takheun aneuk inong nyoe takheun. Meuseu peureulée teuh keupeue aneuk inong nyan, ka untuk tapeunikah kan? Meuseu untuk taneuk peunikah aneuk inong nyan, hana payah kheun. Nyoe bék ilée takheun nyang nyan, nyang hana ma, hana yah, hana tatusoe ma, hana tatusoe yah. Ka, jinoe mantong nyang na tatusoe ma, yah, hana yah, aneuk zina. Nyan ka hana takheun binti keu yah tabangsa, keu ma kan? Keu yah teutap jeuet bangsa. Pulom nyang aneuk hana tatusoe ma, hana tatusoe yah. Apakah boleh dibangsakan kepada Bani Adam? Gohlom teuntée. Hana takheun pih. Umpama jih Fatimah binti Adam. Nyoe kan? Ka hana hanjeuet. Nyoe keu mak, hana tatusoe ma ai. Hana payah seubut ju binti nyan. Maka jih adak bak doa, kalon watée bak ujong doa putra geukheun, "Wa anta a'lamu bi ismiha wa usuliha wa furu'iha wa ansabiha." Droen ya Allah nyang teupeue soe nasab jih, soe asal jih, soe furu' jih. Hana musti seubut binti untuk tapeusahé aneuk keu aneuk inong nyan. Sehingga watée nikah, lôn peunikah aneuk inong nyoe keu gata. Lôn peunikah si Fatimah, Fatimah nyoe keu gata jeuet. Hana payah seubut jih. Ha, sama cit lagée ureuëng nyang na ma aneuk zina takheun laju. Nyan hana seubut si yah. Sabab ijih gohlom teuntée, gohlom teuntée meusambong keudeh bak Nabi Adam. Hanjeuet takheun berarti Fatimah binti Adam, takheun ju Adam, sabab cucoe Adam kan. Walaupun keudeh nyan cucoe Adam, secara nasab rot syariat gohlom teuntée nyan keudeh meusambong bak Adam. Cucoe Nabi Adam nyoe, hai keuturonan Adam. Pane manusia teuma keu keuturonan Nabi Adam. Tapi apakah meusambong bak Nabi Adam? Gohlom teuntée. Nyoe jangankan bak Nabi Adam cukôp jiôh kai ho, maka jih aneuk bunoe dan aneuk peugah hanjeuet kheun binti Adam. Hana kheun ju sapeue keu jih. Jangankan ilée jih nyang cukôp jiôh keu Nabi Adam, dum aneuk tanyoe mantong uroe nyoe. Kon aneuk tanyoe, cucoe tanyoe. Itanyoe na aneuk inong teuh, na aneuk agam teuh. Nyang cucoe geutanyoe peue aneuk bak aneuk inong, peue aneuk bak aneuk agam? Kan aneuk bak aneuk agam kan? Aneuk bak aneuk agam. Aneuk bak aneuk inong, pane cucoe tanyoe, cucoe ayah, cucoe ayah, ayah baik. Kan keudeh meusitot kan?